Kabut tipis merayap pelan di antara batang-batang pinus yang menjulang di lereng Gunung Lawu. Jam baru menunjukkan pukul 6 pagi, namun cahaya matahari belum sepenuhnya menembus tirai awan putih yang menggantung berat di langit. 4 orang pendaki, Rama, Andi, Lita, dan Fajar berdiri di depan gapura kayu usang, di mana papan petunjuk berlumut bertuliskan, jalur punggungan utara, tertutup, tergantung miring, paku-pakunya hampir lepas. Ini serius ditutup, Ram, ujar Lita. Suaranya pelan tapi terdengar tegas. Matanya menatap Rama yang berdiri paling depan. Ransel biru tua di punggungnya dan tongkat pendaki di tangan kanan. Bukan ditutup pemerintah, cuma ditinggalkan. Dengar, jalur ini dulu populer sebelum longsor belasan tahun lalu. Tapi sekarang sudah aman. Beberapa pendaki lokal juga masih pakai jalur ini, katanya lebih sepi dan lebih tenang, Rama menjelaskan, tetapi nadanya membawa nada antusias yang sulit disembunyikan. Andi, yang biasanya cerewet, hanya mendengus. Dia melirik papan peringatan sekali lagi lalu menyesuaikan letak topinya. Tenang? Atau sepi karena orang takut? Gumamnya, namun tak ada yang menanggapi. Rama mengeluarkan selembar kertas yang dilaminasi dari saku luar ranselnya. Kertas itu adalah cetakan tangkapan layar dari sebuah forum pendaki lawas. Tulisan anonim di dalamnya membuat bulu kuduk merinding. Dia masih menunggu di punggungan utara. Bantu dia pulang. Fajar menatap tulisan itu sebentar, lalu berseru. Kau memang keterlaluan, Ram. Kita kemari gara-gara coretan horor di internet. Tapi ia tetap ikut berjalan ketika Rama mulai melangkah melewati gerbang tua tersebut. Langkah pertama mereka langsung disambut aroma tanah basah dan kabut yang semakin pekat. Hutan menyambut mereka dengan keheningan ganjil. Tak ada kicau burung atau gemerisik daun seperti biasanya. Seolah alam pun menahan napas menyaksikan kehadiran mereka. Setiap langkah Rama terasa berat, bukan karena medan, tapi karena ketegangan yang perlahan menjalar ke sekujur tubuhnya. Ada sesuatu yang mengundangnya naik. Sebuah rasa. Bukan sekadar penasaran, tapi seperti ikatan yang tak terlihat, menariknya lebih dalam ke belantara ini. Perjalanan menanjak selama 1 jam membawa mereka ke bagian jalur yang mulai dilupakan. Ilalang tumbuh liar di tengah jalur setapak. Di beberapa tempat, akar pohon besar mencuat seperti cakar yang mencoba menggenggam langkah mereka. Tetapi Rama tetap memimpin, dan teman-temannya mengikut, setengah percaya, setengah ragu. Lita mempercepat langkahnya hingga sejajar dengan Rama. Kamu yakin ini cuma karena penasaran? Bukan karena mimpi-mimpi anehmu itu? Rama menoleh padanya. Matanya sedikit lelah, namun tetap fokus. Kau pernah merasa seperti ada suara dalam kepalamu? Bukan suara yang menakutkan, tapi lembut. Seperti seseorang sedang meminta bantuan dengan sangat sopan. Lita tidak menjawab. Mereka melanjutkan pendakian dalam diam. Hanya suara napas dan gesekan sepatu melawan tanah basah yang menemani. Mereka berhenti di sebuah batu besar yang menjorok keluar dari lereng. Dari sini, kabut mulai menipis, memperlihatkan barisan pegunungan di kejauhan yang tersembunyi di balik tirai putih. Pemandangannya indah, tapi dinginnya angin yang bertiup dari arah timur membuat mereka menggigil. Andi mengambil kamera saku dari saku jaketnya, mencoba mengabadikan panorama. Tapi setelah 3 kali memotret, ia cemberut. Aneh, gambarnya kabur semua, katanya sambil menunjukkan layar kamera. Bahkan bentuk batu besar yang mereka duduki nyaris tak terlihat. Seperti diselimuti kabut putih meski secara nyata kabut sudah menipis. Baterai kameraku juga drop drastis. Sambungnya dengan nada gusar. Baru mulai sudah sisa 2 bar. Fajar menimpali. Mungkin karena suhu. Tapi, ya, aku juga ngerasa ada yang aneh. Rama hanya diam. Ia menatap ke arah utara. Tempat jalur menanjak semakin curam dan liar. Ada sesuatu di sana. Ia yakin. Tiba-tiba, di ujung jalur beberapa meter ke depan, sosok seseorang tampak berdiri. Mereka semua melihatnya. Pendaki muda, tinggi, kurus, mengenakan jaket flanel merah pudar. Wajahnya samar tertutup kabut, tapi tubuhnya tegak, diam saja menghadap mereka. SSSD.
Lihat itu, bisik Lita. Rama melangkah maju, berniat menyapa. Tetapi baru ia membuka mulut, pendaki itu melangkah perlahan ke arah tikungan jalur dan menghilang di balik kabut. Tidak ada suara langkah, tidak ada gesekan daun. Hanya keheningan kembali menyelimuti. Andi berlari sedikit ke tempat sosok itu berdiri tadi, tapi tidak ada jejak. Tanah di sana terlalu lembab dan tak menunjukkan bekas diinjak. Ia menoleh pada Rama, mengangkat bahu. Dia jalan tanpa suara. Siapapun dia, aneh banget. Mereka tak berkata apa-apa selama beberapa menit. Udara terasa lebih dingin, seolah napas mereka ditarik perlahan dari dada. Ketika mereka melanjutkan perjalanan, langit mulai menggelap padahal hari belum lewat siang. Awan tebal menyelimuti puncak, membuat pencahayaan alami meredup seperti senja. Suasana menjadi lebih sunyi dari sebelumnya. Tak ada gurauan, hanya langkah kaki yang tergenang di antara bebatuan dan akar. Rama sesekali menoleh ke belakang. Bukan karena curiga, tapi karena ia merasa dihitung. Seolah langkah mereka berjumlah 5, bukan 4. Dan pada saat itu, ia mulai menyadari, ini bukan sekadar pendakian. Ini adalah perjalanan yang telah ditunggu seseorang, atau sesuatu yang sudah terkubur sangat lama. Namun di balik keheningan dan kabut yang semakin menebal, Rama mulai merasakan getaran halus dalam dirinya, seolah langkah-langkah mereka mulai mengikuti irama yang bukan milik mereka sendiri. Saat jalur menanjak kian sunyi dan bayangan pohon menjulur semakin rapat, dari kejauhan muncul siluet samar seorang pendaki, dan dengan itu, perjalanan mereka berubah selamanya. Langkah Rama terhenti sesaat setelah tikungan terakhir mereka lalui. Jalan setapak menyempit. Diapit lereng licin di satu sisi dan dinding batu menjulang di sisi lain. Tanahnya lembab, tertutup lumut, dan semakin sunyi. Mereka baru saja melewati titik di mana sosok berbaju flanel merah tadi menghilang dalam kabut. Jantung Rama berdetak lebih cepat. Ia berdiri kaku, menatap cabang berduri yang barusan ia tunjukkan pada teman-temannya. Dalam hitungan detik, potongan kain itu lenyap seperti tak pernah ada. Tidak tertiup angin, tidak jatuh, hanya menghilang. "Ram?" panggil Lita dari belakangnya. Suaranya terdengar ragu. "Tadi kain itu, kamu masih lihat?" Rama hanya mengangguk pelan. Terlalu sulit menjelaskan perasaan yang mencengkeram dadanya. Ada pergeseran halus di udara, sesuatu yang tidak bisa dijabarkan dengan logika. Seperti ruangan yang tiba-tiba berubah tanpa suara. Fajar maju mendekat. Matanya menelisik ragu ke dahan kosong itu. "Gue barusan lihat juga." "Serius? Kain merah. Tapi sekarang..." Andi menoleh ke jalur yang baru saja mereka lalui. "Gue mulai gak yakin ini ide bagus," gumamnya. "Kita belum setengah perjalanan, tapi udah mulai halu." Rama menarik napas dalam, mencoba menenangkan pikirannya. Itu bukan halusinasi. 4 pasang mata ngelihat hal yang sama. Kain itu ada, dan sekarang, enggak ada. Sesaat mereka terdiam, hanya desiran daun dan gemuruh jauh dari lembah yang terdengar samar. Lalu, perlahan, Rama melanjutkan langkahnya naik ke jalur setapak yang menanjak. Teman-temannya mengikuti, masih saling melirik, masing-masing memendam kecemasan. Sekitar 30 menit kemudian, suasana di hutan berubah lagi. Pepohonan semakin rapat. Cahaya matahari yang tadi samar kini seolah sepenuhnya hilang, digantikan bayang-bayang keabu-abuan yang menyelimuti jalur sempit. Dedaunan basah bergelantungan seperti jaring laba-laba raksasa, dan setiap langkah terasa seolah menembus kabut yang lebih tebal dan lebih dingin. Rama tiba-tiba berhenti. Ia mengangkat tangan memberi isyarat agar yang lain juga berhenti. "Ada suara," bisiknya. Mereka diam. Dan memang terdengar suara langkah. Pelan, teratur. Seperti seseorang sedang berjalan mendekat di balik kabut. Mereka semua saling menatap. Suara itu bukan berasal dari arah depan, tapi dari samping. Dari dalam semak-semak lebat yang naik ke lereng berbatu. Langkah itu berhenti. Kemudian, perlahan tapi pasti, sebuah sosok muncul dari balik kabut. Sosok itu tinggi, kurus, mengenakan jaket flanel merah pudar. Kepalanya tertunduk sedikit,
Topi rimba menutupi wajahnya. Tapi posturnya tenang, hampir tidak nyata. Ia melangkah ke arah jalur, melewati mereka tanpa suara. Tidak ada yang berbicara. Bahkan Fajar yang biasanya ceplas-ceplos kini membatu. Sosok itu mendekati Rama, dan dalam satu gerakan halus, mengangkat wajahnya. Mereka bertatap mata. Rama merasa tubuhnya membeku. Wajah pendaki itu pucat, tapi tidak menyeramkan, lebih tepatnya kosong. Seperti kanvas yang pernah diisi tapi warnanya telah pudar perlahan. Di matanya tidak ada ancaman, tapi ada duka. Dalam. Sini. Pendaki itu mengangguk pelan pada Rama. Lalu, tanpa berkata sepatah kata pun, ia berbalik, dan melangkah kembali ke kabut. Mereka berdiri dalam diam beberapa saat setelahnya. Suasana seolah membungkam seluruh hutan. Tidak ada burung, tidak ada serangga. Bahkan daun pun tidak bergeming. Dia beneran hidup, ya? Tanya Lita lirih. Apa kita yakin itu orang? Sahut Fajar. Nada suaranya mulai goyah. Dia jalan lewat aku barusan. Tapi nggak ada suara, bener-bener nggak ada suara langkah, Ram. Rama mencoba meresapi momen barusan. Dia bukan ancaman, katanya pelan. Matanya bukan kayak orang jahat. Dia cuma kesepian, sambung Lita tanpa sadar. Ia menunduk, keningnya berkerut. Aku juga ngerasa kayak gitu. Aneh ya? Baru lihat sekali, tapi kayak dia nunggu. Andi mendengus, setengah marah, setengah takut. Oke, cukup. Kita semua lagi kecapean, mental kena cuaca, dan sekarang mulai berempati sama hantu? Gila. Rama tidak menjawab. Dalam hatinya, ada bagian yang mulai terkunci dalam pemahaman yang sulit dijelaskan. Bukan keyakinan religius, bukan juga sekadar rasa penasaran. Melainkan intuisi mendalam, sebuah keharusan untuk melanjutkan. Seolah langkahnya bukan lagi miliknya sendiri, tapi milik orang yang tertinggal jauh di masa lalu. Langkah mereka kembali dilanjutkan, kali ini dalam diam panjang. Kabut di sekitar hutan semakin padat. Setiap pohon tampak seperti penjaga sunyi yang mengawasi mereka dari balik tirai abu-abu. Jalur setapak menjadi lebih sempit dan miring, membuat mereka harus berhati-hati agar tidak tergelincir. Di satu titik, mereka melewati sebuah persimpangan kecil yang bahkan tidak tertera di peta lama milik Rama. Anehnya, pada salah satu batang pohon yang berdiri tepat di tengah persimpangan, terdapat ukiran, "Jangan tinggalkan dia sendiri." Fajar berhenti lebih dulu dan membaca tulisan itu dengan keras. Oke, siapa yang mulai nyeting jalur ini buat uji nyali? Lita menggenggam lengan Rama tanpa sadar. Tangan dinginnya bergetar halus. Tulisan ini baru, katanya. Masih bersih. Belum dilapisi lumut. Rama memutar tubuhnya, menatap dua jalur yang menjulur ke kiri dan ke kanan. Tapi di ujung kanan, ia melihat sesuatu. Selembar kain merah. Kali ini tergantung dari ranting tinggi, terlalu tinggi untuk dijangkau orang biasa tanpa alat. Dia ingin kita ikuti jalur itu, katanya pelan, menunjuk ke arah kanan. Andi melangkah ke depan. Dan kalau itu jebakan? Atau cuma ilusi? Kita nggak tahu siapa, atau apa, yang lagi nuntun kita. Tapi kalau kita biarkan dia terus seperti ini, sahut Rama, kita akan tetap diganggu. Sampai kita tahu kenapa dia muncul. Sunyi lagi. Angin menyesap masuk dari celah-celah pohon, membawa aroma tanah basah dan jamur hutan. Akhirnya, Fajar mengangkat bahu. Gue lebih suka ngadepin hantu yang cuma jalan doang daripada gangguan tanpa ujung. Ayo, cepatin aja. Rama mengangguk, dan mereka semua bergerak ke jalur kanan. Sekitar 15 menit setelah itu, kabut mulai mengendur. Mereka sampai di sebuah dataran kecil, di mana sebuah batu besar berdiri tegak seperti monolit kuno. Dan di atas batu itu, tergurat dalam tanah dengan arang hangus, tulisan yang seolah baru dibuat. Kamu sudah dekat. Terima kasih. Rama menatap tulisan itu lama, dan untuk pertama kalinya sejak awal pendakian, ia tersenyum kecil. Bukan karena lega, tapi karena ia merasa lebih mengerti.
bahwa sosok yang mengikuti mereka bukan berniat mengganggu, tapi meminta pertolongan. Pagi harinya, ketika kabut mulai mengangkat sedikit dan matahari menerobos malu-malu ke seladahan pinus, aroma lumut basah dan tanah dingin mengambang pelan di udara. Rama duduk sendirian di samping batu besar tempat semalam tulisan arang muncul. Di tangannya, tas carrier tua yang ia temukan di antara akar, masih tertutup debu waktu. Ia belum bicara apapun ke teman-temannya tentang suara itu. Tentang sosok yang muncul di kabut. Tentang nama di ID card yang terasa begitu akrab. Meski ia yakin belum pernah mengenalnya. Tapi di dalam dadanya, sesuatu terus mendesak. Suatu keyakinan yang tak datang dari logika, bahwa ada tubuh yang belum sempat ditemukan. Bahwa ia sedang berdiri di ambang pintu keheningan panjang seseorang yang terlewatkan waktu. Lo dari tadi diam aja, Ram. Suara Fajar memecah sunyi. Ia muncul dari balik tenda sambil menggosok mata. Mau lanjut sekarang? Rama menoleh pelan. Enggak, kita ke bawah dulu. Fajar memicingkan mata. Ke bawah? Ke jurang. Aku tahu itu bukan bagian jalur resmi. Tapi, dia ada di sana, ucap Rama, lirih namun pasti. Lita muncul tak lama kemudian, masih dengan hoodie menutupi kepala. Mendengar ucapan Rama, ekspresinya menegang. Ram, kamu mimpi lagi, ya? Enggak. Aku lihat dia. Tadi malam. Dia menunjukkan di mana dia jatuh. Andi keluar terakhir dari tenda, mendengar percakapan mereka dari awal. Rama, kita udah nyampe titik hampir puncak. Lo mau belok ke jurang? Kita bukan tim evakuasi. Tapi kalau bukan kita, siapa? Suara Rama pelan, tapi tajam. Dia udah nunggu lebih dari 10 tahun. Keheningan jatuh, lebih dingin daripada kabut pagi. Akhirnya, dengan langkah berat tapi sepakat, mereka mengikuti Rama menuruni lereng yang tidak tampak seperti jalur resmi. Jalur itu menukik curam, licin oleh lumut dan akar-akar tajam. Kabut masih menggantung, dan ke bawah terlihat hanya bayangan samar pepohonan dan batu-batu besar. Rama memimpin. Setiap langkahnya seperti dipandu oleh sesuatu yang tak ia lihat, tapi ia rasakan. Tarikan halus, lirih, seperti bisikan yang terus-menerus menuntunnya ke arah yang tepat. Beberapa kali Fajar tergelincir dan mengumpat pelan, tapi tak ada yang ingin bersuara terlalu keras. Seperti mereka tidak ingin mengganggu sesuatu yang sedang tidur di hutan ini. Udah 20 menit. Ram. Ini jalur makin curam, kata Andi, sambil mengatur napas. Rama tidak menjawab. Ia menatap tajam ke sela-sela pohon di depan. Dan di sanalah ia melihatnya. Pohon besar yang akarnya mencuat tinggi seperti jaring, menutupi mulut sebuah cerukan tanah yang penuh daun kering dan bebatuan runtuh. Ia mendekat perlahan. Setiap langkahnya seperti melangkah mundur ke masa lalu. Dan ketika ia tiba di bawah pohon itu, ia melihat sesuatu mencuat dari balik tumpukan daun dan akar. Sebuah sepatu gunung tua, separuh membusuk. Di sisinya, sisa kain flanel merah yang nyaris menyatu dengan warna tanah. Lita menutup mulutnya dengan tangan. Fajar menatap tajam. Napasnya terhenti. Andi melangkah pelan ke samping Rama. Ia jongkok, menyibak daun dan ranting secara hati-hati. Dan di sanalah mereka menemukannya. Kerangka manusia. Masih dalam posisi tubuh meringkuk. Tangan tertekuk seperti mencoba melindungi diri dari hantaman. Jaket flanel yang dulu merah kini berubah menjadi lembaran kelabu kumal. Di bawah tubuh itu, carrier yang lebih besar, menggembung oleh kelembapan dan tanah. Tak ada suara dari siapapun. Rama berlutut. Ia menyentuh bahu kerangka itu perlahan. Namanya Arif. Dia jatuh di sini. Enggak ada yang nemuin sampai sekarang. Lita menatap Rama. Kamu tahu dari mana? Tadi malam, dia bilang. Jawab Rama, tenang. Matanya tak berkedip menatap kerangka itu. Dia nunggu kita. Kita yang pertama dengar dia. Fajar menyandarkan diri ke pohon, mencoba menahan gemetar. Ram, kita harus hubungi tim SAR. Polisi, siapapun. Andi mengangguk. Gue setuju. Kita foto, pin koordinat, terus naik ke atas buat sinyal.
Tapi saat itu juga, kabut terbelah perlahan, dan udara berubah. Lembut. Seperti angin sore dari pantai datang menyusup ke hutan pegunungan. Dan di hadapan mereka, berdiri sosok itu sekali lagi. Jakarta flanel merah. Wajah pucat dengan senyum tipis. Tidak menyeramkan. Tidak mengancam. Ia berdiri di balik pohon, memandang mereka dengan tatapan lega. Matanya tak lagi kosong. Di dalamnya, ada cahaya lembut. Seperti seseorang yang akhirnya dimengerti. Kemudian, tanpa suara, ia meletakkan tangan di dada dan membungkuk pelan. Seperti ucapan terima kasih terakhir. Lalu sosoknya memudar. Seiring kabut yang mengangkat. Dan sinar mentari pagi akhirnya menyentuh kulit tanah di dasar jurang itu untuk pertama kalinya setelah bertahun-tahun. Mereka kembali naik 2 jam kemudian, membawa foto dan titik lokasi, serta satu keputusan dalam hati, untuk menyerahkan temuan ini ke pihak berwenang. Tapi lebih dari itu, mereka membawa sesuatu yang tak bisa dijelaskan pada siapapun di luar sana. Sebuah pertemuan. Sebuah permintaan pulang. Sebuah akhir yang tertunda. Tapi kini telah ditemukan. Rama menatap langit yang mulai bersih dari kabut, lalu berbisik ke udara. Kau tidak sendirian lagi. Pagi menjelang siang ketika mereka kembali ke dataran tempat mereka berkemah tadi malam. Kabut sudah mulai menipis. Aroma pinus dan tanah basah mengambang lembut di udara. Tapi di antara udara segar itu, ada kesedihan samar, bukan karena duka, tetapi karena akhir yang telah lama tertunda akhirnya tiba. Rama duduk sendiri tak jauh dari tempat api unggun mereka padam. Ia memegang ID card milik Arif Ramadan, yang kini terasa lebih berat dari benda kecil plastik yang ia genggam. Seolah ia menggenggam sisa kehidupan seseorang, harapan yang tak sempat pulang, cerita yang tak selesai ditulis. Fajar berdiri di sisi tenda, sesekali melirik Rama. Ia sudah menghubungi relawan SAR lewat pesawat HT yang disimpan dalam dribag. Sinyal samar sempat muncul beberapa meter dari puncak, cukup untuk mengirim koordinat GPS dan laporan singkat. Tim SAR minta kita tunggu di titik jalur lama itu. Mereka bakal nyusul dari bawah sebelum sore, ujar Fajar lirih. Mereka bilang, kami yang pertama kasih laporan jasad Arif sejak hilang dulu. Rama mengangguk. Akhirnya, ucapnya pelan. Lita duduk di dekat batu besar, di mana tulisan arang semalam sudah tak terlihat. Hanya tanah biasa. Tapi ia tahu, makna tulisan itu belum hilang. Aku baru nyadar, katanya pelan. Kita bukan cuma nemuin dia. Kita diundang. Dia yang tuntun kita. Andi, yang sejak pagi lebih banyak diam, kini mendekati Rama dan duduk di sebelahnya. Ia menarik napas panjang. Gue kira lo ngelantur, Ram. Tapi, pas dia muncul, dan kabut tiba-tiba terang, gue ngerasa semua hening, damai, tapi juga dalam banget. Rama menoleh padanya. Lo ngerasa juga? Andi mengangguk. Dia bukan mau ditakuti. Dia cuma minta dibawa pulang. Menjelang siang, langit kembali kelabu, seolah kabut enggan beranjak terlalu jauh. Di kejauhan, suara samar dari HT terdengar kembali. Tim SAR dalam perjalanan. Tapi sebelum mereka tiba, Rama meminta satu hal. Aku pengen kita turun ke bawah satu kali lagi. Enggak butuh waktu lama. Aku cuma mau kita bersihin tempat itu. Lita sempat ragu, tapi akhirnya mengangguk. Ada dorongan halus dalam dirinya juga. Ia ingin kembali. Bukan karena penasaran, tapi karena ingin benar-benar pamit. Memberi salam terakhir. Mereka kembali menuruni jurang. Kali ini lebih rapi. Rama memimpin dengan tali yang diikatkan ke akar besar, menandai jalur untuk tim SAR nanti. Fajar membawa kamera, bukan untuk dokumentasi forensik, tetapi untuk mengabadikan ulang tempat itu. Dalam sunyi, dalam hormat. Dan ketika mereka kembali tiba di dasar jurang, nuansanya berbeda dari kemarin. Kabut benar-benar menghilang. Matahari menyorot pelan dari celah atas. Cahaya menyentuh akar pohon tua seperti lentera alami, menerangi tempat di mana kerangka Arif ditemukan dengan hangat, bukan menyeramkan. Mereka berdiri melingkar,
menatap tubuh yang telah lebih dari 1 dekade terabaikan. Rama jongkok. Ia menaruh kembali ID card ke dalam carrier tua Arif, lalu menarik napas panjang. "Kamu udah nggak sendiri," ucapnya pelan. "Bentar lagi kamu pulang." Dan seperti mendengar ucapannya, embusan angin turun pelan dari atas jurang, membelai wajah mereka sejenak, menari di antara akar dan dedaunan. Dan untuk sesaat, keempat pendaki itu merasa mereka sedang tidak sendirian. Di sisi kanan tubuh Arif, Lita menemukan sisa buku catatan kecil yang terlipat dalam kantung jaket. Separuh halaman sudah hancur oleh jamur dan tanah, tapi ada satu halaman yang masih bisa dibaca. Tulisan tangan goyah, tergesa, namun jelas. "Jika ini akhirku, aku harap ada yang menemukanku. Aku tidak marah. Aku hanya lelah. Aku ingin pulang. Maaf, Ibu." Lita menatap tulisan itu lama, sebelum menyerahkannya ke Rama dengan tangan gemetar. Air matanya mengalir tanpa suara. "Aku bisa bayangin dia duduk di sini hari terakhirnya. Gelap, dingin, sendirian," bisiknya. "Tapi dia nggak nyalahin siapa-siapa," sahut Andi. "Dia cuma pengen ditemukan. Diingat, dibawa pulang." Tak lama kemudian, suara langkah berat dari atas lereng menandakan tim SAR tiba. 4 orang dengan seragam lengkap menuruni jalur darurat yang telah mereka tandai. Setelah proses identifikasi awal, salah satu relawan, seorang pria tua dengan sorot mata lembut, berbicara perlahan. "Kami udah pernah cari tahun 2011. Tapi kabut waktu itu tebal banget. Areanya luas, dan waktu terbatas. Lokasi tempat Arif jatuh ini memang hampir mustahil ditemukan. Kecuali..." Ia menatap Rama dalam-dalam. "Kecuali ada yang dituntun kemari." Rama tak menjawab, tapi tatapan mereka saling bertemu dan saling paham. Sore menjelang malam. Evakuasi selesai. Tubuh Arif dibawa turun dengan pelan dan hormat. Doa dibisikkan, tak keras, tapi cukup. Alam mendengarnya. Dan ketika rombongan mulai bergerak, kabut turun lagi, tapi kali ini tidak mengancam. Ia datang seperti tirai yang menutup pentas. Rama menatap ke belakang sekali lagi sebelum menapaki jalur pulang. Di ujung akar pohon tua itu, siluet flanel merah berdiri sebentar. Tidak bergerak, tidak melambai, tapi tersenyum. Lalu menghilang, perlahan, dan sunyi kembali turun. Bukan sunyi yang kosong, tapi sunyi yang penuh makna. Karena akhirnya, setelah semua waktu terjebak di antara kabut dan akar pohon tua, seseorang sudah kembali ke tempat asalnya. Ke rumah. Rama masih berdiri di tempatnya. Matanya menatap kosong ke arah akar pohon yang telah menyembunyikan tubuh itu selama lebih dari 1 dekade. Ia tidak menangis, tapi dadanya terasa penuh, seperti menampung emosi yang tak bernama. Bukan duka, bukan lega, tapi sesuatu yang lebih dalam. Perasaan bahwa ia telah menyelesaikan sesuatu yang bukan miliknya, namun dipanggil untuk menuntaskan. Lita mendekat perlahan, berdiri di sampingnya. "Dia sudah pergi, ya?" bisiknya. Rama mengangguk. "Iya, tapi dia nggak meninggalkan kita kosong." Mereka bertiga yang lain datang menyusul. Fajar menepuk ringan bahu Rama. "Gue nggak pernah ngalamin hal kayak tadi, Ram. Tapi jujur, sekarang gue ngerasa damai banget." Andi mendengus pelan. Nada suaranya lembut untuk pertama kalinya sejak awal pendakian. "Lo semua tahu kan, kalau kita cerita ke orang-orang soal ini, gak akan ada yang percaya." "Biarin aja," sahut Rama. "Yang penting dia udah bisa pulang. Dan kita tahu itu benar-benar terjadi." Menjelang senja, mereka turun perlahan dari jalur tua yang membawa mereka kembali ke titik awal pendakian. Kabut kini tipis saja, menggantung seperti sisa napas cerita yang hampir usai. Matahari mengintip malu-malu di balik pucuk pohon, menciptakan cahaya jingga yang menyentuh ranting-ranting tinggi dengan lembut. Hutan tak lagi terasa seperti tempat yang asing. Justru sebaliknya, seperti seseorang yang diam-diam menyaksikan, lalu mengucapkan selamat tinggal dengan anggun. Rama menoleh sekali lagi sebelum mereka benar-benar melewati batas hutan. Jalur sempit yang mereka lalui 2 hari lalu kini tampak berbeda.
Tidak menyeramkan. Hanya sunyi dan damai. Di tanah lembab dekat pohon penanda jalur, semak berduri yang sebelumnya memegang kain flanel kini kosong. Tapi Rama merasa tidak perlu mencari tanda itu lagi. Ia tahu kisah itu telah usai. Beberapa hari kemudian, berita tentang penemuan jasad Arif Ramadan muncul di media lokal. Pendaki hilang 2011 ditemukan di jalur tua Gunung Lawu. Demikian salah satu judulnya. Pihak keluarga telah dihubungi. Ibu Arif, yang kini sudah tua dan tinggal bersama kerabat, dikabarkan menangis lama setelah mendengar kabar itu. Namun tangisnya bukan sedih. Tangis lega. Karena penantian yang bahkan sempat dianggap takkan berakhir, ternyata usai. Di antara tumpukan barang pribadi Arif yang berhasil diselamatkan, ada sehelai foto lama. Arif tersenyum di depan pos pendakian yang sama, mengenakan jaket flanel merah dan memegang peta lusuh. Di belakangnya, terlihat samar tulisan tangan. Kalau aku nggak balik, setidaknya semoga jalanku tetap ditemuin orang yang ngerti. Rama membaca tulisan itu di posko SAR dengan mata yang berkaca-kaca. Ia tidak tahu apakah ia mengerti, seperti yang ditulis Arif. Tapi ia tahu, ia mendengar. Dan itu cukup. Beberapa minggu setelah peristiwa itu, Rama kembali ke Gunung Lawu. Bukan untuk mendaki, tetapi untuk meletakkan sesuatu di dasar batu besar di tempat mereka pertama kali membaca tulisan arang itu. Sebuah botol kecil berisi surat yang ia tulis sendiri. Isinya tidak panjang. Kau yang menunggu di kabut, kini sudah kembali ke terang. Kisahmu tak hilang, hanya ditunda hingga kami cukup hening untuk mendengarnya. Terima kasih telah mempercayai kami membawa pulang sebagian dirimu. Semoga langkahmu yang berikutnya selalu lebih ringan. Ia mengubur botol itu di dekat batu, di sela akar kecil yang tumbuh diam-diam. Sebelum pergi, ia berlutut sejenak, menyentuh tanah dengan telapak tangan, lalu berbisik. Selamat pulang, Arif. Waktu berlalu, tapi ada sesuatu yang tetap tinggal dalam diri mereka berempat. Bukan trauma, tapi semacam kedewasaan spiritual, rasa keterhubungan terhadap dunia yang tak terlihat, terhadap sejarah yang tersembunyi di balik hening, terhadap kehidupan yang tertinggal di antara akar pohon dan kabut gunung. Mereka kini lebih sering bicara satu sama lain. Lebih hati-hati dalam mendaki. Lebih peka terhadap pertanda. Dan sesekali, saat kabut turun di jalur pendakian lain, mereka saling pandang, diam-diam bertanya, apakah kita sedang mendekat pada kisah lain yang menunggu diselesaikan? Rama, di antara mereka, adalah yang paling berubah. Kini ia membawa buku catatan kecil di setiap perjalanan. Bukan untuk mendokumentasikan rute, tapi untuk merekam sesuatu yang lebih penting, suara-suara yang sering terlewatkan. Sunyi yang bermakna, isyarat yang halus. Ia tahu sekarang bahwa tidak semua kisah bisa diceritakan dengan keras. Beberapa hanya bisa didengar oleh mereka yang berani diam. Dan di halaman pertama buku itu, ada satu kalimat yang selalu ia baca sebelum menulis yang lain. Beberapa pendaki tidak mendaki untuk puncak. Mereka mendaki untuk menyelesaikan kisah yang tertinggal.